Mwancho murigereria o Kisii Hot TV negenere nga ando cia sore mbiyogenderete guturigereria kurwa chingongo ao chiense bari muri mache ngumbu na gaiga ase ense ito ya Kenya amarietane ngurukwa roja sigichana gose kakasungura rero na tarire goika ase constituency yabo basi asakuru kuboitangare lya nyabando buna bali kwanire elio korigia obotuki ngaki ense egenderete komenya amo n'abantu baito egesa kugeito kyomugusi inyora chwikibere chiarire ntwatwara Pastor Thomas Nyakundi oji otorigete kurwa asoborogi agatwerera gare ngaki ebintu bigenderete gokorwa ase binyoro amo nechinsemo chinde rero iga otwaikire gaiga omwancho murigereria asenge ncho je bikone bigenderete gokoreka ase nkeje iga oise korigereria magegaiga nigo omuganda bwa abantu ogura iga rituko ria rero abana besukuru abang'ina mbagaka elio gotaka korra ebikone biakorekire ase omochi oyo ebio omogaka bwa omochi oyo iga oyo twikaranstanere moroche rogoraiga agochi gotwerera ng'a ningi kiaba ng'ai biachakirete naende ng'ai baikire agototebia amarieta aye naende atwerere estory ritang'ani totaragendera subscribe channel yaito nande manyanga Kisii Hot TV nere channel namba yemo egokwana somunu gweke Gusii egokoretera ebinto ao ebio abagusi baito bagenderete gwetera chinsemo ao mugaka ng'akikorokwa Rieta riane ankoro John Masota Ondieki. John Masota Ondieki. Mbia mano. Etwaigwa amang'ana chinkuma kurwa stware ngaso muchobo songo inga egetanda kiaire buo nebintu bindi biabere bigokoreka no twerera so bwenge inga n'abantu bagocha basamba muntu gwatiga nyomba otongia inki onga kyomuganore ninki kegokoreka paka amang'ana yachakoreka naiga buo Ebikone bia babona igo biachaka chimamosi yaeta chinsa kianda chia mogaso omwana naro moche koro yomorocha ogonte binga sokoro yanga yao yaire yona nyesungete genyasi ase nyumba kotokwana no mwana yo moche ka yanga yagure togosoka nare goche sikoiga nani teka ndo gatande yende yagure sokoro yaire tokwana yonto kande yaire nanda ke togosoka nare akeigo atokana sesika nando wantege yende yaire igo chege jira ndisato emerere yekoya egosamba chiange chiane chioka chagete koya one kare kira igo nkamyo kankarangerie kanisa noranga ya bwana igo ndweto bwe kanisa aba pastor bagacha n'abantu baito ba kanisa bagasabera omuriro oyo itukeria ngire Jumamosi omuriro kagenda Jumapili rigi matindo chimuriro Jumatatu saa 9 nande ebintu ebiganchaka gonsamba igo nando omwana oyo morocho oyo rero ngamune sensa y'ebintu ebio nande agachaka ntenga sokoro chianga chiaire nyomba igo chiare gosamba chianga chiane chioka njira kuna chia mwana onde one karo chianga chiane chiaiga inkanyora nachire nyomba ando mwana oyo wandire chiaire one chigatuma kurose chianga chia abana chikagenda chianga chichigoti chiasungete kesona omwana ero gontebia echiare nyomba ero gontebia ng'ana twikaransa iga nareiga omoriro obe maiga ye nyomba agonte ngochakire ase obweng'e iga chianga chiane chikaera echinkorarera omoriro kando mpaka getanda ase nkorara ogasamba amarangeti ogasamba emeito ogakora ogasoa chianga chia omong'ina chiochio chiayete chikaera igo ogocha igo okonyora otibokire muna ensase iga yaba omoriro muna aria okobogoria amache ogosiarera omoriro oria orima bono iga gomanya goncha ogosoa chianga chia abana amorocha gochaka chianga chia omwana oyo chikayia echio oyo chikayia aba nabache koromete nabo omwana omomorone bono iga tomenyete nabo iga ekero tomenyete na abana aba ekero echiaba chiayia chigachaka bono ebitanda biabo bikoyia bono chiachakire ebinto bia isiko bikoyia bono chiarora chianga chiane chiachire ebinto bia omochi koyia bono ebinto nabo biyete agakera morigeri chimaega amaoga narochete emino ogosunga egento gakiaire osunga egento gakiaire bono chianga chiane ase obweng'e chiayi chikaera pi echia abana chiaire chiarire pi mpaka nonya abapasa bacha igo bagosaba omoriro imino ogocha igo bagocha barosaba omopastor okoyia orimia riasoka ndotiga okoyia omopasta bono twasire aba bari bachira abasayi bachira twasabire ase obweng'e omoriro ero mambia omwana oyo gatamerete chibesa gocha esare chibesa chigocha koba kwaya iga yanywa mana emia chigachakera 200 chigocha koba kwaya obeka amaoga igoro moro chage gesona riria abekire ochonyora akabeka iga cheke 1,400 agachaga 1,400
Bono ekero chibesa chiria chiagete kora igo omwana oyo akarwa ororo nkorang'eria omopastor ogocha chibesa echi togochisabera kumbe bono chibesa echi naende chiare korusia ekebeti kiane emaa keri nagachete ekemoroche eke ekebeti eke nonye nagachete chibesa echi noo chiare korusiwa ande chikoewa omwana oyo ekero chikoewa omwana ogocha otweka naende besa inchiyo nachi chiria omwana are koewa ase obwo chibesa echi chigacha chigasaberwa naende bagaching'a bagantebia ng'a besa echi nchirigosareka bono ng'a nchigokonye bono timaeti ense eye ng'a ekero nachibeka omogoko ngokungochi gose ng'aki moremo nsaberanie ekiara ense yachakire. Totaragendera omwaka ngwateba omwana nara gare omochokoro gose Oyo na omochokoro omokama oyo omokama oyo bwomomura nkwateba nero ogotang'ana korora omorero kero kende totaragenda are omorero oyo inwe abanyene buna efamiri ng'aki moyokagerete omorero oyo twachi korigia ase okorwa tonyora ng'a igo oretire na abanto bakorwa gose abana gose mbagachire esukuru bakarana gose mbinto gose na ominati bono ekiara gokoyiga igo ogotoboka bwoka otari gotongia naende gwachire okwanyorimire igo okorima bono intwe ekero abapasa basaba tokonyora ng'a akamwana aka ekero gachete gokorera gotwara chibesa tokonyora egento gekoreta omorero oyo bono egento gekoruga devil worshippers. omwana oyo ngosoma are skuru Oyo na akamwana kagosoma esukuru skuru kiagosoma naende kirasire nga tang'are gakare pre unit goitang'are kero kende noarusetie amang'ana aya bono tinkomanya ng'a nabararwa ekiara abana ba esukuru buna tokagerete oyo na oyo mwaba nabo bagosoma komo nere omonene bono ngono okogere ng'a abana mbare riare gotara komo abande babwate na ominati eye bono ntoraikera abana bato baborio ekiara omorenge enche otokonire osabeirwe tori gosuka abana bane nabo abara bono toira ng'a omwana oyo omonene okaire ebinto ebi bagachaka oyo omwabe ekero naboreti akamwana aka gantebeti ng'a omwana nare bagotara na oyo onde one yaani ochiete akamoboria ng'a ing'o bwanchete akamatebia inse okoro abuna abana beskuru omwana oyo bweskuru okomoboria oyo bagotara na oyo omwabo ekero amoboria igo akamwabo naende akamwabo oyo omoboreti kagacha gakamoa esiringi 5 akamatebia ng'a ogore egento gekoruka ebitambo kakagora endasi bono ase okona timanya ng'a no ebinto ebi bikarurete abwo mpaka bono naki ngokumia ng'a rende bono ekero abanto basabire bachire baikire iga timaeti ng'aki ndakagere ng'a omorero oyo bono onsinyire ng'a igo orwete na ominati iga yorete ekiara ase okoro yane gese toiborwa ntwana konyorora tona koba ande lakini iga orachire emechi goeta abokoyia obwekaine oyo. mwancho morigereria ebi nebikone ekero pastor Thomas Nyakundi ari gokwana amang'ana ande ase TV abanto bakabuga ng'a nkong'ainereria are lakini nkagerete ng'a ebinto ebi twang'eire kobirora amatuko abere aerire ntwabeka ekilipu ari tware goshutia amatanga naende aiga bo basi ari ase akorokwa ng'a emenwa omobere ogesiekerera esanduku ime bagachigoita ehasi eria abogorite omobere abakanga koigora finally ekera mama omwabo maremu achete akamwebereri akamanya koigora omorango bakarusia esanduku egari ime iga ebinto ebi ngokorekana bire gusii na amatuko atataerire tokabibeka abanto bagateba ng'a negosori lakini rero twachire mpaka omochi eri gotaka korora ng'a ebinto ebi gokwana nekene ntagete ndamanya ase nini kero kende omwana oyo omochokoro nere bweka okomanya omorero oyo ase efamiri gose naende onde naro nere bweka namu nariga neba nyuma noba moiga ya enyomba eria iga agontebia ng'a omorero nore maigaria bweka buna ariga naende nochioba nyomba maria esitoraire nere ogokwana mwana maya omorero oroo ase eng'encho omoibori atoire ribaga riokoraga omwana oyo obwate oyo okorora ebinto ebio enataka toramoboria toraboria omwana oyo ng'aki kero kende ere ng'aki akora omanya omorero ng'aki okoruka tata Ondieki. Ondieki. kwana na eriogi ondieki mbuyore kwana na eriogi kabisa igakorukwa agoteba akorukwa igakorukwa ondieki okorora ng'a gakara omwaba kero kende ondieki ng'aki okora kwamanya ng'a omorero ochakire gosamba chianga chia sukuru Nikufuga. ng'aki okora kwamanya ng'a eyanga ya sukuru ngoyiere nyomba ng'aki okora kwamanya okay mwancho morigereria otwarire obwoba haya mwaka nkwateba ng'a gotatiga oyo
Oyo onde garangere tuna kamwana akaborigwa ngo Oyo naende urangirete ne urangirito akabori ngo bwanchete. Oyo. Oyo gotesi omorero ng'a nora, oyo gotesi ng'a omorero nora ando yoteba yotebaria, narangiri na omwana gete akamobori ng'a aya ning'o bwanchete. So iso gose nsokoro yao agateba nsokoro. Bono korori omwana oyio agachaka koba esensa ya omorero oyo. Nero otebia esore. Onya nyomba naye nyateba ebinto biaire ebinge buna bono omorero ogocha otokang'e ase estima ere iga, kwanya moika korimia. Atabeti akwane ng'a nanga nonye nyomba yaire yare ekiara agocha otokonya twarimia omorero oyo. Kero kende mwana kogenda abwo ase esukuru motebi omwarimu omonene ing'a igo buna omwana agotweresa agere iga na iga naende bikone bigotokorekera nyomba. Twana gwekeria omwarimu ekiagera bono buna omwana are oroche naende omotebi iga tari konya kweresa bande buna bichete bono bintantaneti nchiomanya ng'a ngochakera ekiagera nonye abarimu mbaracha bache korora nkenderete. Ebinto binga buna ebiga naende biana gokorekana ande iga maybe echirani omorore ebikone buna ebigotatika bwogaoka. Biabeire emechianga etato. Omogaka aro korugo nyaribo mbiabete bwe biare gosamba engenche eye. Naende bikagenda omogaka naro korugo omari ari gocha rocha ari esetara chirang'e na gocha. Nere bigasamba engenche eye. Omosino orenge rogora aro chinyomba chiare koiyia. Chiarara nse omonto okong'anya okoenda omochigete omorero oyo omotonyoa. Aro bagateba gende chisokoro chiane lakini aro nkare 1965. Lakini bono iga biachete bwango iga mpaka bono bisira onyora ng'a bikochi biasaberwa. Nkwateba ng'a chianga nkoichire chiao chiomong'ina mpaka ebitanda. Ebinto ebi bikochi biabaribu gose na omorero gwoka naende otama. Igo bigwoka omwana okatebire ng'a omorero oria yokwana twarimia. Buna bono moragende morigerie ebinde biyete binu biyete emeite eyete gotori gochia mabu. Nabo biyete ebinto ebinge ebitanda biyete mpaka chianga buna chigoeta gochirimia echinde nachiri chichire moino aria echinde chichire maate abo chiyete. Ekiagera tokwana twarimia ekero akwanire igo tokorimia. Omorero oyo nagochaka ekero omwana oyo ataiyo ang'a gose akare atambe gose akare esukuru atari ang'a iga na ase more. Yaya taragenda sukuru korori omorero oyo tobogete noo tori nere naende tona gochaka atari are. Nao tokoba nere nsa iga naende okoinyoria. Buna bono akoragoteba agontebia ng'a togende echoo. Echoo timanyete ng'a no ebinto ebi biaye bikare. Nabo arentebia ng'a nkobe gochia echoo tokorwa echoo omorero ontebia omorero oywo otobokire aria. Iga ekero ataiyo around ase ore gose atarire gochia are omorero oywo tori gotoka. Toiyo kabisa toiyo tona koba tori koba. Omorero ogocha ekero omwana oyo aikira. Ekero aikira naende ekero achari agotara ake iga onyora ebinto bikora motumia bono egento ekwaranga mbikomotumia abire nabo bigomokwana kwania amang'ana amange bono akirire igoro oche. Ekero abire esara agokwana amang'ana amange kwanyora ogoteba omorero oywo otobokire aria. Ekero mwachire mwanyora omorero ochire. Aba basita mbare motorigereretie korwa chingongo chiense bari mobwata obomanyi bwa amang'ana aya iga kiagera nimanyete ng'a barandi mbaro babwata obomanyi bwa amang'ana aya gose onde bwensi orande omanyete obomanyi bwa amang'ana aya iga kamoranche omogaka oyo natagete obokonyi ng'aki ogokora omanye bwoye namba nere abwo tobegete nsa abwo ase description nsa abwo namba nere tobegete abwo ere 0700 16 94 44. Kero kende onye kobwata obomanyi gose mobasita onde iga korwa Gusii gose korwa ande onye kobwata obomanyi orakonya omogaka oyo nabatagete akonyi mono ekiagera ebinto ebi bono nkomoenkera bire. Tiga toragenderera ngwateba ng'a agochoe chibesa. Chibesa echi akoe gochiria ogachete chikorusiwa oereriwa. Igoro rituko ria Jumamosi igoro Jumamosi yarenge mbora. Jumatatu. Omwana oyo twabogete nere buya tukanyora egitanda are korara kiaire. Ekiara sare korara igakobo agacha muna bono binto biane biayo nkorara chikosoni igoro. Era bono ogakorara ase ensa ya moiga. Bono ogakora chiko gitanda keri gatigete mare sekare korara tukanyora kiaire. Ekero kiai twacha sika togansa nera bono ganya okonyoroki chibesa sokoro chibesa eria ebesa eria nare konyabanga amagoko igoro chibesa. Ogora chibanga iga bono okonyora ng'a chibesa echi bono gatwaika pastor achire achisabeire naende kongochikorigereria bono ekero abanto bakombori ng'a omogaka besa chiao nchisirete ingochikorigereria ekebeti kiane nabwate ima chibesa chingana no chirote chionsi ima nonye siringi teri ime echiare kono kobanga are koe obwata no chiare korwa ekebeti kiane ima. Gotatiga chibesa echi chiao nakoreta naende besa chinde korwa ande. Naende igoro rioka igoro rioka abwate chibesa echi. Igoro rioka. Ekera nacha igo omwaka naigwa abanto bagokwana ebibunguo bagokoereria ne esimu card koboko gose nabwate ebibunguo gose ng'ai arusete ebibunguo ki naende nki abwate. Omwana oyo
ekero omopasta achete agasaba rituko erimerio, naigete nyomba agachaka koria ogontebi ng'a nakorire amatemu amange. Inkomobori matemu kiaya tata mwintata atamorogete. Ogonte tingoreti amatemu ya emerero, merero ki ingokonyerora nagotebia. Emerero ya ekero gwantebi ng'a bono ganda agachaka gotera buya ng'a yesa totang'ane eri toraire nere nyomba abwo. Ekero ndatera akora agatiga. Bono ebinto binde nabia biagete gocha bwa rigoro, tabwate ebungo edasani iga, ebungo obori bire koboko, ng'a okore ebingo ebi bono ki, nabo bire emesa iga bire ebukume. Bono ebingo ebio biareta, abwo nkamotebi ng'aki gwakorete, ng'aki gwakora kwamanya ng'a omorero ng'a yaya, inche igo ngotebiwa. Ng'aki ogotebiwa, igo bagocha bantebia ng'a omorero oyo, ng'aki ogokora kwaigwa ng'a nkigwa ng'a omorero okobuga. Gokarecha ng'aki ogokora kwaigwa omorero mpaka ng'a nabo nkoigwa eriogi ng'a nacha konyora esore nagotebia. Igo nonya okarecha igo okonyora ogokora ki, igo okonyora okwoga. Bono omwana oyo ekero aika engaki eywo, agacha obwate ekebiriti agante ng'a igo bakong'a ekebiriti nachia nabeka bagotongeria. Nomanyete kende ase kere, agantebia erio chiabere saa mbiri. Chia botuko. Nkomobori nomanyete ase ekebiriti kende kebekire agantebia nkamoeta tochi bweka buna are iga. Mwarora korwa echae nere igoro akaenda mpaka omoisa bwa echae eria, akareta ekebiriti, agantebia eke naki bakong'a nasambera. Bono ng'aki rero togokora, nkabeka togogesamba abwo, togetiga abwo, ake iga naende togota ekebiriti eki giakorire ki giasirire korwa ase kiabegetwe. Omoriti gakebwate agokebeka iga agakebeka ase akebeka, akanyora ekebiriti eki ngekoreti ki, nkeiyo. Bono igoro ebinto abwate na ebingo ebi timanyeti ng'a nabia saitani niamaete bikong'igora, bikoigora ebinto bigosareka. Bono timanyeti abanto baminto ng'a ebingo ebi moroche ng'i bigare gokora, buna mobiroche bire iga, iga omwana oyo akobitwara. Bono naende ase akorwa tari ng'a nkobinyora, igo nkobinyora buna bire iga, naende tari ebingo bisirete, na ebingo abanto bagotumeka mobiroche mobirigereti iga, na ebingo bigotumeka na abanto tari bisirete bibosete. Igo bono gochakera igoro, nkachaka konyora ogokumi konde naende ng'a ebingo ebi ng'aki biaba iga. Amapasta ande baete bagasaba, bagantebia ng'a bono ebingo ebi kare abite gatari nabo bikoba. Igo omogani omorobio oyote naende omwao, noro oywo omwana oywo akoendete gokora, bono gochaka gotama, bono tari gogoika ang'e, kotokomoranga ekero amapasta ayenyegete bono agotama. Aba aratame gachia kari na omote igoro, aba karatame gachia gasire moino abwo, buna bono kare iga gatwa gabwate mambia, nabo gacha gatosireria bono kagocha. Igo bono ebinto ebi nabo okora ng'a ase are mbisoete oo, timanyeti ng'a nabia ebi tokoroka nominate, timanyeti ng'a mbinto ki bono. Bono endi kare gokwana iga nkabesa nakwake, lakini omong'ina kang'ete na oyio ng'a inche igo bagontebia ase omorero oyo. Eria kabere igo ng'eire chibesa esiringi 5 nkagora ebitamutamu, naende nimboririe ng'aki ng'a obwanchete nsokoro gose ntata omino, nsokoro inche nsokoro yaye, bono agateba ninchianchete. Bono ebinto nabo bigomopoint gocha ng'aki moroche, buna biagendire iiga, inche tindi inche na omokristo bwa ekanisa, kondwete oboremo obo na obwane bore aa. Igo nde omobwatani bwa ekanisa mono, igo ekanisa eri na eyasirie, noo nkosaba nabaeire amatuko amange, emiaka yaito yonsi mpaka mama, oboremo mama iga akwerete esirie, tata akwerete esirie, igo torabaa esirie pi. Bono ekero abasta bagocha bakomboria ng'a totebie gose kende gekarande, nabo nkobakanechi rorerio oro ntorobwati pi. Igo bono bateba ng'a tiga togenderere gosaba, ase obweto nabo bagenderete gosaba lakini ebinto ebi mbiragotoka, egento giagote kera omorero nkorwa tobwete ake, aende bono mambia nocha oiyia, nkorengia ebitanda mbiayi bono mambia, igoro naende ekende kiaiyete, igo bono ogotimoka kwane nkoriwa embeo eng'ete ake, buna bono korwa mambia mpaka bono otaraiya. Buya mono, ebingo ebi aye nobimanyete, ebi achiete akarusi, nobimanyete ebingo ebi nobwate obomanyi? Ebi gakobitwara nonye kama timanyeti, okomoboria, iga akogotebia ng'a igo nkonyora, igo nkobinyora nchera, ebingo ebi okorusia, ebi okobinyora. Nche. Nchera arari. Nobulali. Second. Ekero ogotara nchera, omochi kwabinyora, igo okobinyora rimo gose kera ekemo okonyora kobwaye. Limo. Limo. Rimo bire amo iga, kwabogoria. Eh. Ekero kwabogoiri ng'aki ogokora gwacha kobika naende otari goteba ng'a ebi mbwaye. Naki bakogotebia ekero kwabinyora? Ng'aki bakogotebia ng'aki bagocha kwabinyorire. Mokwana more nonde ekero bakwabinyorire. Omorero oro ng'aki bakogotebia? Omorero oro ng'aki bakogotebia.
kwana nona ngo chole ko yomanya so ko igwa ngakio karwa manyango muriro ko yore kwana mno ko nyorora wana ngo ngakio ngakio muriro yo ngakio karwa manya so muriro Okay, yona ndora nyore nga ba motebiri to kwana to kumanya ekerangende to kwana naye ngira ne nkwane no mongina eri swali ryo moiso ndakubori eri manya gokoreta nane ryo moerio tukure kero kende babasta bagotebiri gento kende gwetani gusaba basabete ngaki bagotebeti okomenya bore bagusabiri lakini ngaki bono bagotebeti pasta iga bantebeti nga gendera gusaba lakini ende mpasta naye taganze nga bona besinji bwati mondoko ekine kibesa kigwanto kulenda agerorie ekyara nkiri bobe wakatebia omwana isoyo nga tata kibesa kirende buya olendere iso bono nabo ntigete ngaki bono kobotene kobwachire bwana ngaki ngokora lakini ende ningana tegosaba Nyasaye nandi Nyasaye ngonkonyare nampaka bana mambe baja basaba pasta ande basoka maete babasta mbariamo kero yamo gabwate gosaba kwaye na kero mapasta nabwate ngenjaye wana ndo ka bakinga na balisi na pasta wana abande bande ngendo mya masabo nsabe bakongu lakini ende chenga nyantari gosaba mano anga binde byansambire anga byankori egendo genkonyete na masaba omwana omwate bataragenda skuru ekera ataragenda skuru ngakiba umeranite no mwana uyu ndo uri skuru agacha kumuboria maswali agacha kumwaji siringi sana iliko nyamoire ngatene skuru ali matuka yara etire kanyamoire igonko andale skuru lakini bono tali skuru lakini no mwana bwe skuru tagete nkwane na mongino rega tutebi ingaki ari guchia so mwana uyu no mugako uyu nande aratwango oboroso bo mwana uyu ranga kia kinete kero kendo manyete abura njonga nabwa to boroso bokongu sana bokogera ebinte bya koreka ngaki okuruku asa marieta ankuru kurai nyaboke mugako ne sport ya kuruku yo square wono mugako uyu ari umwana ole bona seki gusinka isa abana aba ari umuchokoroni igo bona abana baseki gusina abana bane ikiagera ise nero umuchokoro togene banga singicho yo muliro yo munochete abana aba ise nyaya kuru nangina na irini lakini taiya akaribu waje kuchimagina atigeta abana aba kagera na barabwo agataka koni abana aba bwe salingi kuchimansai umwana uyu no mungaini sana agatebana kingo kora manyigalie kongikigale kera no sito bono abana aba bagacha na ngina akabareta bono sobo ire lyo baraga igange buitangari namba umwana uyu tukanyara bagusioka ngina agasita sana nga inki mwachi gukora abana aba kanga pi bagateba ntunse ito tuguchi nandi nse ito tokobera bona abana babagacha bakabera api agachi kutaka koboyi bakanga pi bono aba bakaimoka no mongina nyane taiya akale bwinyaruka yaja karwarite agwate pressure agwate sukari baka maisa ukoleta bana taikorora bono inyaruka yaja ikamuira inyako mulinda lindi kiagara bono yo tari kunyara mba abwate bakabwate ngombe bagakanira abana bagate bantu tigatobagure inero nyuchire tigagende bono asakara kaunga abana bakaniro agatebonye mwakanira abana abu atebingina na yora achio njetingo chio umwana ina bonyugete kana nda kanyalo umwana tukagwa kaoni abana bane bamwaba bambaga kalibo ngina rume inyaruka nere nakali nakanyaruka kande bona abana bano bamenyete ka na bakonye taba ikyagala nonyiso umwana uyo talikobera sana akogenda bona abana bano bakonye amache nonye nuruko nonye ndiko igwete mukero mungino ya talikorora abana babo nabu yani nabu abaiga balindite mono nonye ai no range na barabwo nchi ni range na barabwo kero kende gento buneke kiana gokorekana ase family ya ino kisokoro chianko kiana gokoreka ande ntwanya gukeigo nonye maite na bona ali nakiro che nonye ninji ngata kuminga kibi ndiribaga tangi binte bikuji busego nabo bikoyiga umaite nonye chenga kumi ono ekero muliro yo chete etwalinge kanisa rukora ntwabwata abangi abageni balinge kanisa ono cheikire saa 9 abageni bakulire nkwenda bali umugako oyachiche aike mwara amago ali smwatiri mukaga amago ali agitete agaikoiga
Tukaiguna ndo mwana yuko mulangeli nga soko nande yagu. Tukaiguna ne nyumba yagu. Bono tukabona ngaki ingi kiagu. Uyo nande akaira ndaje gukwana na into. Akaira. Bono litwe igugo tukamubwati. Bande kanisa ingi batukaru tukasoka 20 pigocha tukamubwati ingi kiagu nyumba kiyagu. Tugacha. Gitogo ika tukanyarabo ni cyanga cyaye cyagire. Uyo bona ndale ko matebya singe jonge egetambangire yatubete ekabatiga. Na cyari ko mulangeli nga soko nande kyayire. Bono ntu tukaunga yagure. Bona gitogo cha akatoera samune gotie ya renge nyasi. Buno mwana yatene ina akarore ko inyumba. Ande bona liba kirete garanda kamatebya nande soko na iguru muriro nyumba. Ande bawo chikono bakanyola chikuti cyari ngangisa tu cyari ngase ekabati maiga nalo cyabwatiru. Kurende usi yabwatete yayire cyagurense. Bona ntu gitogo ika kibasiarira mache masina aba masina wo monene. Bagusiana bichibike kaulima. Bona tugaikana batakuri kanisa tukasaba. Muriro ekera moko yora no muriro yo botambe gose muriro. Yani umuriro gitoguoka. Yani ogwoka gitokora ngo utagite gwoko gutama. Yani okwogerio ogigete. Baka okorumaga papa. Yani muno ko gwenda lerie koi. Na boko bugayigo. Bona tugaika tukasaba tukatera matera aga tukabera baka marago. Tuchiti wocha nande. Bona litukuri kubwati Sunday tugacha kubakonye gasirinde mata roche mno mongina karali na balabu na bara konye mugondo mbara akora kende abantu bekanisa bagacha tukakore gasi mata abu tukakora litukuri gimatora litukuri kidia Sunday likaera. Bona ndeka ikamande. Bona ndanga inyu sati sanga akire sibi nole kankamutebye nonde. Ando muriro lyochira. Bona kingo cha kwanta bige bintu byagire bintu biko iko chinyomba go chimenyu ime ese kona sa tubete bintu byalenge kona ige jacket ya bigita akajaga tube bintu byasibetu akaimokie jacket ya gatubaiga. Bona jacket ndero yabwatete ikagire bintu ibikaye. Bona ngire bintu bya ibi atagetiri byuka. None bintu bya yakero bya erapi. Dike limbya araje tange katatu bukaira. Bona bikamenya ko kubwate bya bana abo. Bona akiboki mambi chumaine ngoja ngumubolinga na kimobogete bwakira onta bye turaire. Bikali ko chabutuko. Ebiko cha mambi kibwakira. Bona lili muka muro minto chete. Muka muro minto mogende bana. Mogende naro motika nbi kanisa na yaro chita akanyora mbara abuka. Akati muka ucha mwane kamwesa akanyo kana mumu murama ate. Bona nkamutebye nagenda bona chinzira bakonyora babuki. Agacha akanyora gishiri kibaigoi. Bona kaka swa denga odia ngura mwabokire. Kana kamuntaka kabogete kachire cho. Bona oyara taigweti. Ache tukora kitu kama saa 10. Bona chitoro chimoirete. Echo iri mwana kumuri nkyo kanda gwakoro. Ekera akogenda obusa. Mwako yori tangane nateba. Ekera arure echo na libinte bikokoreka. Mwana osinyuru gukwana kango natotebe. Lakini okorra ngukwana bakari na sokoro. Kera ba gukwana na sokoro. Inu mwana kumubori nga tate kero kogenda mata. Inkyo kwenda gwakora ngomoko merana nere njanga kiabegete gose inkyo kororo gwamanya gocha kware tomura. Onde nje na mubori agante nganje gusengo tunagenda obusaigo. Ingo ikoiga nande nairana. Nara genda so chisabali nyingi sana obuli. Utembone gwakura buna ningi kuchikokora. Bali komerana nonde echo eri. Ya bone gente ke kumuchire birangire byajini. Mbona nanyira ngatagenda echo. Tokorwo ambonzo ane nere anjuso agonde anchongo awoje echo bonega. Mukasomuna muroje. Tokorwo echo ba tokorwo echo togaseraga. Awanje muroje. Na ibane yanga bitandakio mwana yokiayo mwabo. Toyone mazana kyalire. Cho teko yago tanga chongo ene bone yakawaida. Nanzo kwa teko dana bara bute mesana. Omana wasakuru wana cho aron to mengi kalime. No ayo to madenga no abo biga kere biabo. Wana bigo to sinyayo. Igoko rangi echo ene karobisi yaye. Okora nere karobisi yaye. Bone elio oyi achite mambia mogendi. Agaswali yago swa kuchinyomba iga. Mwako yakaraire ime. Kamuntakana ko abo kitu tikachira busika genda. Oyo bona osoire nyomba ero unditaiyo. Chiange chabamba bangete botuko. Akatabatika mbeke chianga cyane kando bono. Ni chiaba bakabeka kando. Ichiya kabeke keroge kya mwabeke. Katika tige mesa akabeka gatia. Akabanga chianga cyajo. Ichinda kabekerere mesa kabeke bukweje iburuiga. Ichi cyarenge mesa. Bono yo kago swa kanyoli chekero bono chigwoka. Nyombe elioki. Akabole batige chikondi baja ko uta. Bono ko chikoso kanyana no muliro. Era bona agansa gusaba. Kanya kamutakarura bwecho gachire gatenira sare mageka. Bono yo nena lyakali kuigunga ki nki. Bona akataboboka. Bona kagocha kanyari cyanga kiri cyayire. Pake kiroge gikaige kaerapi. Uri bona anda kaira na mwana aganta ebina ki bona lya mangana akali rugura.
tukatira nera igukutsa bono chianga choyo chikaera chikache cho mwana oyo chikachake choyo echo mungine linjira kuno bono echo mungine chache tiko ibona magega ekere chichaba chiaelire bono ekere yange tokimino ene yoyo mwana oyo eye maguse yoyo bono echo mungine chikubatiraniwa aso bwinga bono kagenda bulire kasambo muito kagenda kitanda kyo mwana oyo muinari ka yani aro to muka muri mundaka chakata mambya achi matano nere ukirito muriro bw'ikikuni ye mune koya so mwana yakoraro muito kuoka bakachikolimi aro kanga kusira bakaumura amacha mange bakoga chakolima aso bwenge ebinto nyomba byaire pi abo kutoka no nchikonia ali kwanyolo gocha kutorkina ako semeke saro gatari kokwana toko chikolikere elioke kai ondieke kera nando teba toko chikogenda nandi mai gari yanga jo mwana muno to tutama tukanyara yayire eketamba kyo mwana yali kibisito tutekucho tukanyara kere ke kayipi igaso bingi bitara babiko yigo bono ntomanye tinga masaitani ainara lya ekera gwaterekereire bukugoro ekera kwabikiri cyanga gwaterekereire bukugoro kochore kwanyara byayire ebukwelio na mai tinga monoje koya gone amazi cyane ko chiko yanga yo moje koronga ki bange chine kane jo mangine kane karamte cyane kirana ko yinde kana chiko icho nari nebegete bukwigo rawana se cyane nabayiyete ige bukwegatigara na ere nyomba kayiga gatigara iga tikie tiko bikuno na kasi no koya bukwarte kuniri no nyana ya no na kete kuniri cyanga chikayipi bukute kuniri kunite kuniri no na oro mongina okorra kwa nguruki linga neri because omogo saba mugokirake andirana okorra kwa nguruki gosokogani kwa nguruki bono toro chinganya chini ogotema abana bae ya chini agotema abana banyasai barenganga yubwege ne tuyigitara kine togotenga nduna masabo tutagitenke abantu basabe chikanisa chiche chisabe amangana yaruo ikiagere yenya chini utagite gotema nabala banyasai bagotemu njene yonse nine njire ya mabata kitoko motema barenganga yate nine lakini ase chinguru cha nyasai tutagitenya chini atame atiga abana aba atigo omuga koyo omongino yaiche lakini ndo tukataka kubisa omongino lakini twanyora tangana omanyire kera atebete ngabono gaki batei basabe mono ni aigure na mombisa na igure oina kero to kwa na ere simya matenganyi kwetu mobere ndo sete lakini kamanya ni mtebi komorosi ona sibinga ndiko munango cha chibese chikwigwateba nkabulia kamontaka chibese chibono ngaki ngabano kose nche bagontebi chiga nacha nanya chiata koboko nabike igora chiata nabike igora akanda tikoenda bake yali ngisiko nyuma ali amogo igoro akanta bichiri cyali ngibera segobi nero barusi nande yema nande bambekera koboko nkaira ali njiro nande cyali ngimya 250 nande bakarusi ya 50 bakamubekera koboko akaleta kabeka sekintu gitu kirima egali abako chakotanga nande chinde chichireka lakini aidira abekiro bono ninde kera pasta jete bakasaba iga pasta akateba tento sabe nkamutainde pasta na kitora asabe kibesa chiri chira mauga igoro bono ninde kotogo chireta uchibeke masaigura atusabe akatenga achibesa inkachire nkamutaija alibona kibono torasa na otogo chitika mulisi akateba akamuteba bona genda bono muchireta mulisi naro mulisi cyane myanya ngawe nero mulisi to monene kanisa rukora yanya bando akamanya kuru akataba njetiga ngenda nchioi mobwate tikuruma akachisangereria 200 150 chonsipi bona kitoko chibara tokanyere chire 1450 mumurona naro kurukwebanisa no aikaranstange no mugako akamuburi tukura cheki bese chia onchiro chonsi sobegete naria chete ko akasoka isiku akarusike bese chia sabe kibiti zato tebiti akurara nakyo munari ga akurara nakyo tari ko kerusi chibese ji gwate banga chire 250 chira misini nabo chire buna chibunja tekebetime gosemba ebajiruse tibakachibunja bakamanya gochaka bono gochitari bona alo tinko manya nero atotebingana kichani kekebe abachi abunjina na bachi alinga manoti ya 200 na 50 100 nikialengelibu achi abunjira jonsipi oko bunji abunjira lakini enda kala chiko ikaiga omwana na isekala pasta isaka tanga akairo mwana ndo gocha akamatebya eketana kiri kyali ndete bantebe kubungulira eketana kyangere kya yeta bonde kete pasta agenda nande nkonzo rore chine chisane ketanda wana eliketana kero chimata igamoro ebungwe binande na ite magoroba ote na bikurite tu bibiti magoroba ka to nera magoroba ebungwe na bikurite singi 200 uyo mwana nale ngomo isamoke omori 200 ngwa chire tinkwale kongolanje cha ayankwale korote chire kurore chane ngigorale igo
Ekibasi chekari chere netasore chonsi pio kanyora nabo chiri gose neru mocha 150 echi 250 achete kore bibunguo chiro chinga chiarwete Ikawa ntuma ejina jinga igago kwana bosa ngana gore 250 ejite kibasi chiaruro twatsange twachikachi igago kwana igago bigore temia toro jite na to bigata batuko igago tebanga na bigore 250 momero jebire bono naende binde kibasi chinde ni chento merungora naona ta jete ko tebanga ngiya gore te korwa naende besa chinde njiri abwata gore te nenkwana yaring ikyaji basi kwa twachuru siro chionse biamono bone kera soko kanyora pesa njio kibetini bona rende pasta akamanya kuchibwata akachibeke mesa igoro akasaba akakora akamata ibolo muga akabwata chipesa chi ni chiao bona ngatanga buli akamonta bakamotebi tika pasta ara agenda nwarabu kukutomera tuli chinyinge ugo kratika nero gukweresa bakomote ngumutomera bali chipesa tika pasta ara agenda tokutomera chipesa nyinge ugo ligitanda ichi nuguli changa chiao chiayite bona toro chibana ibinde imbi kamaite nago biroche pasta noali pasta ro mana noali nga bona kera chite rende ngamanya komoboli ngakibona ayo kuigwa nganje kusenko kubigo nte binje kusenko kwana ngonyora nkwanete tari korora nande taro chionde takiya gukwana elio gyako iguri komate chibasa cho chirendere chiro chita ya yo le tiri rende tarare tabona pasta muna chite igoro tarare tabona twasangirire tie chibono tukagata bono mbija kali kurugoro bono mwane kali kago ikagata makai kamata umutu nori sikuri anagacha akalina igoro kakatenya chingo chiro kakatenya kakante bono nchondu usigura ngamatebi gakibono ndie kiningo nyare korugora buna kingo korusi ngayari ne tomote osabukato yaka umutu nori rio kalire siku mwane ni sabu tariale ni sabuga agante binayo konusigura ngamatebi na kingo korusi bono ningo nyare agante bingo charu kombwate ngamatebi ni kingo konyara kokubwata kakyo charuke ngamatebi bona ayeki ante binasi nyirugoika ngamate bono tianga te imuno goika onjoka origere moino rama momo to yigoro swenena agaswenena ngamate igwikira buye tacheke sabe kya katacha nandi tacha abo nandi rama meki kende nandi swenena agante bono na ikire ngakiari ne taro mutoyi umutambole ya yalioka gete linyenge iga lakini ngenja taro chibuna chieto owe agari ne taro chibi ataro lakini owe jigoika akanyora ngatari gocha ekiaro kolina karo kwa mara tese na bako no ma no mutano mutambe ekiaro mana debo na woza bako matenga lina lakini ojigoika wana asinyogoika ikona bako lina tamaite buna lina lakini ogoika kwa musinyo ogoika wasinyo buna ogoika kwa janza tari goika kwa janza kala lina lakini endi na lili tumeta teko na maana lili lina te moto yiguru wana munaliga wana munaliga kalibia kabokire ngaseno no kwana mangana manga kwanya rokasaka kwanya rokoraki igoro nenga binte bina wabi gwate igo lakini rende tata getio malete nganjito sabe wana kabia atigire pi na lyawo ja sabe lakini wana mala yaro na jede ngarosie buku ngarosie gendo nkabeka iga nkabeko muguko mengabeka na muturugo wana anyira reba kabana mambi nabakara bakanga saine wana kali aruro na nani bya muboka na yawo tanga nchiongira cho agonze nchiongira cho wana iga na manyanga ki inko mona ande sokoro nani bya koboke kotwa ikara tara kanyomba anda yo morore ndo chokrali kitanda kio mwana yo mabaki amana ko ikiara nyomba mwancho murigereria asengencho yebiro ne chinsa nkagerete nga kweigwereire amakumi ara senseme yabo basi nkobikwana tole abantu babwanga tokungainereria lakini lero nkagerete nga gwetera ase video yiga gosokorro kwiga kwigenire ngabirecha nguchandara abantu baye butuko na mugaso igo twasabire ndo wensi bwato bokonya barandi bali mochiete nkuma samasabo tarire familia yiga yebeke chinguru naende yesabere gusandonsi asore nabo kwenye kwandira samasabo buno mwaka teba erno muntu amenyerete kanisa kurwa sabe bulbaye unabona agotire gagaike miagerenga miaka 75 miaka yonse amenyere kanisa okero kende nga chernere bire chata geta komotema elinde kweyerio borori bwaye gose gukore familia yae kuraiga sensemo ya Kisii Hot TV onye kubwate a comment go soko kandikonde wensi igonga ntura akora naende mo kugania gusema swali ande murabori gwetera bwe comment na manganande nabo tuguja koirana tumuborie nga listo ikerete nga kibono yagendereira babasta gusemba chite na bintu binde igonga ntura akora ntochitoirana nande gukwa na monere ekera chinga gicheka lakini asabono onye kubwata maoni yali kensabu as comment
na intwe ngoya monitor tore erinde rito ya korere mirimo ase chingaki chikobwatie igo abana bari muri mache ng'umbu bari murwete Kenya gose Gusii na kige kogera twakwanike Gusii chikabira chinde nchiko igwa mang'ana itaime ntubuna aba Gusii igo ng'aya tukuya kwanike Gusii kiagera Kisii Hot TV ngoligerwa ne chikabira chinyinge lakini etogukwana yetu yeke Gusii alitomanyete ndu tweka igo abana bari muri chinse chia ng'umbu anare emechando abaibuli baino bagwetera igo ngabasabire nonyamura ali chinse mo jirichisiko basabira asobonge Pastor Thomas Nyakuni natebete ng'ebintu bibueta mang'ana yonsi pi namasabo egento kibueta oborogi namasabo egento kibueta mang'ana buna ya majini namasabo ige familia buna tokorwa inche amo naye tubasabire Nyasaye abakonye kurwa enseme yeiga bajeruka ng'abo basi aiga bo itang'are Nyamawa sublocation Nyamawa location asa gurugu kanisa ni nate bwa guruguria Nyabando tinkomanyaro nkiero kereria Nyabando aro tindamanya lakini rende ayo tari aro twacha rero ntoje bata kwa niaba ya Dan Keriga ole nyuma ye kamera amo na embunde tinkomanyara egagukwana rie kerare show tikatobaganire chinga kichingi ando karo Jamila aka Kakasungura twara chinga kichingi.